Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд ерыстӕ бильярдӕй. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ерысты хайадисджытӕ ма раарфӕ кодта зындгонд спортсмен Иосиф Абрамов. Бильярдӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты Кубок рамбулыны нысанӕн уагъд ӕрцыд чемпионат. Хайад дзы райстой 30 спортсменӕй фылдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы хайад кӕй райстой куыд скъолайы агъоммӕйы сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ систы Медойты Георгий, уый бацахста цыппӕрӕм бынат, ӕртыккаг Медойты Алан, дыккаг Санахъоты Роберт ӕмӕ турниры уӕлахиздзау та ссис Багаты Роланд. Президентон кубок у цӕугӕ приз. Ацӕугӕ азы йӕ рамбылдта Бӕззаты Вадим ӕмӕ ныр та Багаты Роланд. Уӕлахиздзауы схорзӕхджын кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Кадджын уазӕджы хуызы турнирмӕ фӕхуыдтой профессионалон хъазӕджы дунейы, Европӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕ хӕттыты чемпион Иосиф Абрамовы. Уый банысан кодта, турнир бӕрзонд ӕмвӕзадыл организаци кӕй ӕрцыд ӕмӕ дзы хайад чи иста, уыдон дӕр сӕхи равдыстой иттӕг хорз. Уровень местных игроков, он такой любительский, но я ожидал худшего. Я думал, ребята здесь же играют друг с другом только, поэтому должно быть, по идее, хуже. Но уровень хороший, такой, на крепкого любителя. Есть несколько игроков, которые должны ездить, развиваться в другие регионы, играть с другими такими же, как и они, любителями и набираться опыта. Очень есть потенциал, есть куда расти и видно, что могут. Спасибо огромное вашему президенту Гаглоеву Алану Эдуардовичу, Вадиму Шудаевичу за то, что пригласили. Очень приятно, хорошо очень встретили. Три призера поедут к нам на турнир, вот, который пройдет с 15 по 18 мая. 1 000 000 рублей призовой фонд. Поедут и взносами их участие облагаться не будет. Поэтому всех ждем. Фыццаг бынат чи бацахста, уый хорзӕхджын ӕрцыд 75 000 сомӕй, дыккаг 55 000 сомӕй, ӕртыккаг та 35 000 сомӕй ӕмӕ цыппӕрӕм бынат чи бацахста, уый та 15 000 сомӕй. Оттаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт Татат Оксана информацион рауагъд абон. Республикӕйы цы масштабон зиу уыд, уым активон хайад райста Дзауы район дӕр. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, стадион ӕмӕ фӕндӕгты былгӕрӕттӕм. Дзауы районы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты кусджытӕ дӕр активон хайад райстой иумиаг зиуы, уыдон фӕдих сты цалдӕр къордыл. Алкӕцы къордӕн дӕр ӕфснайынӕн рахицӕн ӕрцыд сӕрмагонд территори. Зиуы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, иумиаг хъуыддаджы хайад райсын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ ахӕм зиутӕ хорзырдӕм ӕндавынц нӕ алфӕмблайы сыгъдӕгдзинадыл, стӕй цасы аргъ у уыцы аивдзинад зӕрдӕйӕн. Ӕхзонӕм сыгъдӕгдзинадӕн стыр нысаниуӕги ма абон мах дӕр мӕнӕ уалзӕг ӕрцыди, ӕрдз райхӕлдимӕ субботник аразӕм, рахызтысты иууылдӕр, фӕстӕ ничи фӕлӕууыди ӕмӕ ӕмхуызонӕй мӕнӕ сыгъдӕг кӕнӕм Зауырӕй. Зиуы хайадисджытӕ уӕлдай хъусдард аздӕхтой ӕрмӕст поселочы центрмӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕндӕгты былгӕрӕттӕм, фӕлладуадзӕн бынӕттӕм, парчы территоримӕ, стадионмӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, кӕй бацархайдтой, цӕмӕй фӕсивӕд дӕр хайад райсой ахӕм егъау акцийы, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ цайдагъ кӕной сыгъдӕгдзинадыл. Гыццылты дӕр рахизын кодтам размӕ, сывӕллон хъуамӕ гыццылӕй бамбӕрста, ӕфснайын дӕр хъӕуы, мусор калын дӕр нӕ пъланыл нӕ равӕрӕм, ӕппарын нӕ хъӕуы. Ахӕм назиков нӕ фӕлӕ назив районты та алывӕй дӕр ссыдтӕм ахӕм хъуыдымӕ. Сасфӕнды асыгъдӕг кӕнӕм, сасфӕнды ӕфснайӕм, уӕддӕр нӕм фснайд хуыснинаг байдал. Ба эрre мӕнӕ фефснайдтам, фӕлӕ та иумӕ фӕстӕддӕр фснайд. Уымӕн ӕмӕ калынц мусу, исыцын нӕ бон машинӕтӕй калынц, мӕ цӕстӕ фӕстаг уымӕ фснайгӕ сӕрӕн. Тыбылты Ванда ма йӕ раныхасы банысан кодта, ӕввахс рӕстӕджы кӕй расиддзысты районы зиу дӕр, цӕмӕй ма сын ӕфснаинаг цы бынӕттӕ баззад, уыдонмӕ дӕр ӕрӕвналой. Отаты Алена Тедеты Леонак Маритат Фатима информацион рауагъд абон. Национ музейы гом ӕрцыд равдыст «Адӕмты трагеди». Равӕрдтой дзы Уӕлахизы музейы фондӕй ӕрмӕджытӕ, уыдон дзурӕг сты нацистон фыдракӕндты фӕстиуджытыл. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны равдыст ахӕм номимӕ «Адӕмты трагеди», зӕгъгӕ. Уый бацӕттӕгонд ӕрцыд Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Равдыст уагъд цӕуы Советон Цӕдисы сабыр цӕрӕг адӕмы рухс ном арыны нысанӕн, кӕцытӕ дыккӕгӕм дунейон хӕсты рӕстӕджы систы нацистон оккупаци ӕмӕ терроры политикӕйы амӕттӕгтӕ. Равдысты равӕрдтой Уӕлахизы музейы фондӕй архивон ӕрмӕджытӕ, хӕстон уацхӕсджыты ис нывтӕ, ӕцӕг документтӕ, агитацион плакаттӕ ӕмӕ сыфтӕ, афтӕ ма фронты ис нывтӕ ӕмӕ фӕсхӕсты рӕстӕджы нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Ӕрмӕджытӕ се ппӕт дӕр дзурӕг сты егъау трагедиимӕ нацистон фыдракӕндты фӕстиуджытыл, банысан кодта Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Буквально недавно в нашей истории появилась новая памятная дата. Указом президента Российской Федерации 19 апреля объявлено Днем памяти геноцида народов СССР, пострадавших от гитлеровской Германии, от тех действий, которые были на оккупированных территориях, от тех страданий, которые наши гражданские лица несли, будучи угнанные на работы в вермахт. Ацы равдыст ӕрмӕст ивгъуыды истори ӕрымысын нӕу, фӕлӕ ма у нырыккон дугимӕ ӕргом ныхас дӕр. Уый ӕрмӕст истори бахъахъхъӕнын нысан кӕны, фӕлӕ ма нын ноджыдӕр фадат дӕтты йӕ нысаниуӕгыл йын ахъуыды кӕнын, банысан кодта Комиссаров. Конечно же, большая трагедия, и мы должны помнить об этом и нести в мир для того, чтобы те, кто сейчас отрицает геноцид, отрицает те зверства, которые творились на нашей стороне, в конце концов меняли свою точку зрения, и если они ее будут менять, это будет, по нашему мнению, способствовать укреплению мира, недопущению впредь таких ситуаций во время боевых действий. Войны Равдыст бацӕттӕ кодтой Национ музейы. Уый байгом уыдзӕн 16 апрелы ӕмӕ нырма кусдзӕн къуырийы дӕргъы. Алина Альфимова, Куыдзейты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны боны хӕдразмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Культурӕйы министрады историон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Багаты Лариса ӕмӕ этнограф, зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Мӕргъиты Ирбеджы хайадистӕй. Республикӕйы территорийыл бирӕ ис историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ уыдон хъӕуы бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕндидзын кӕнын, банысан кодта культурӕйы министрады историон ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Багаты Лариса. Паддзахадон реестры ис 1500 культурон цыртдзӕвӕны онг, кӕцытӕ хъахъхъӕд цӕуынц закъонмӕ гӕсгӕ. На территории Южной Осетии нашим отделом зафиксировано более 1500 памятников. В городе Цхинвал у нас насчитывается 49 объектов. В Дзауском районе 395 объектов. В Цхинвальском районе 301 объектов. В Ленингорском районе это 456 объектов. В Знаурском районе 142 объекта. И отдельными списками у нас идут памятники археологии. Их 167. Для того, чтобы памятник археологии охранялся, здесь не надо выносить определенных решений. Со дня обнаружения он считается выявленным объектом культурного наследия и охраняется законом. Хуссар Ирыстон хъӕздыг у историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕй. Этнограф, зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Мӕргъиты Ирбег ахуыр кӕны хӕстон ӕмӕ хъахъхъӕнӕн мӕсгуытӕ, зӕппӕдзтӕ ӕмӕ историон арӕзтӕдтӕ. Уый банысан кодта ирон мӕсгуыты хицӕндзинад ӕмӕ алы арӕзтады уникалондзинад. Иумиагӕй мӕхъӕл, шашан ӕмӕ ирон мӕсгуытӕ тӕм куы бакӕсӕм, уыдонӕн сӕ бындуртӕ сты къаннӕгдӕртӕ. Зӕгъӕм, бындурӕн йӕ дӕргъмӕ йӕ уӕрх кӕд 5 метрмӕ дӕр иуырдӕм, 5 метрмӕ ӕрдӕг, иннӕрдӕм ис мӕхъӕлон шашайнаг мӕсгуытӕй зӕгъӕм, уый астӕуккаг нымадӕй. Кӕдӕрӕнтӕ исчи цъус фылдӕртӕ, цъус къаддӕртӕ. Зӕгъӕм, ирон мӕсгуытӕн та сӕ бындуры дӕргъмӕ уӕрх астӕуккаг нымадӕй 6 метрмӕ дӕр иуырдӕм, 6 метрмӕ дӕр иннӕрдӕм. Стӕй дыккаг уыимӕ сӕ къултӕ сты бирӕ бӕзджындӕр. Зӕгъӕм, астӕуккаг нымадӕй махмӕ хуссар мӕсгуытӕ ис, уыдонӕн у 1 метр ӕмӕ 40 сантиметр, ома сӕ къулты бӕзджын, ӕмӕ мӕхъӕлмӕ шашаны мӕсгуытӕн та сӕ къулты бӕзджын метр ӕмӕ ӕстӕм хатт пайдайӕ. Фӕстаг рӕстӕджы сарӕх сты культурон цыртдзӕвӕнтӕ сӕндидзын кӕныны цаутӕ, сӕ историон хуызӕн сын зиан хӕсгӕйӕ. Ахӕм адӕймӕгты ныхмӕ ис цӕудзӕн карз мадзӕлттӕ. Историон цыртдзӕвӕн раст реставраци кӕныны цӕвиттон у Плиты мыггаг Ручъы хъӕуы сӕ мыггаджы мӕсыг сӕндидзын кӕныны фӕдыл куыд кусынц, уымӕй. Они это делают не самопроизвольно, они обратились в Министерство культуры, они пригласили специалистов из Северной Осетии, профильных специалистов в области реставрации, составили проект. Конечно, там есть определенные проблемы. Кое-что им даже пришлось исправить, потому что мы проверяем качество выполненных работ и потом заставляем исправить то, что, ну, все недочеты. Но, тем не менее, это первый опыт, и это хороший опыт. И это не санкционированной стройкой не назовешь, а четко имеется проект, и следуют люди этому проекту. И Министерство культуры в курсе каждого шага. Культурӕйы министрады истори ӕмӕ культурӕйы хайад ацы аз бацӕттӕ кӕндзӕн ӕввахсдӕр 5 азы культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл программӕ ӕмӕ йӕ сфидар кӕныны нысанӕн арвитдзӕн хицауадмӕ. Программӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты мӕсгуытӕ ӕмӕ ӕндӕр историон объект. Оттаты Алена, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тататаксана, информацион рауагъд «Абон». Президенты цур адӕмон зарды хор йӕ концертон программӕ равдыста цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕн. Сфӕлдыстадон къордӕн Цӕгат Ирыстоны концерт уыд фыццаг хатт. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Мӕскуымӕ балц. Хуссар Ирыстоны президенты цур адӕмон зарды хорӕн фыццаг хатт концерт уыд Дзӕуджыхъӕуы Евгений Вахтанговы номыл хӕдзары. Мадзал уыд хоры сырӕзтыл 20 азы сыхӕсты цытӕн. Коллектив сыхӕст кодта аив концертон программӕ. Куыд адӕмон, афтӕ Ирыстоны хъайтарты номыл зарджытӕ дӕр. Азы дӕргъы райсдзыстӕм цалдӕр концерты. Уыдонӕй фыццаг райдыдтам мӕнӕ Вахтанговы хӕдзары. Стыр бузныг мӕ фӕнды ацы хӕдзары кусджытӕн зӕгъын, тынг хъарм нӕ айстой, тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис сӕ концерты уавӕртӕ дӕр. Абон афтӕ сфӕнд кодтам ӕмӕ хъуамӕ радтам сӕрмагонд концерт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сахатӕй фылдӕр хорӕн зарын ӕвӕццӕгӕн зӕнӕджы, фӕлӕ алцыдӕр сараздзысты нӕ хоры артисттӕ, цӕмӕй абон тынг рӕсугъд азарой мӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъазар кӕной. Хор сыхӕст кодта бирӕ номыртӕ хъайтарон зарджытӕй райдайгӕ, суанг лирикон ӕмӕ адӕмон мелодиты онг дӕр. Программӕ уыд музыкӕимӕ фембӕлды хуызы. Уым сиу сты истори, ӕвзаг ӕмӕ адӕмон поэзи. Национ вокалы традицитӕм гӕсгӕ коллективы хоры зард ӕвдисы сӕрыстырдзинад, ирон культурӕ, интонаци ӕмӕ хицӕндзинад. Нӕ программӕйы ис дӕр зарджытӕ, афтӕмӕй ма джы абхазаг адӕмон зарӕг дӕр. Церковный зарджытӕн Жакиаты Анисим сарӕзта иронау сӕ ратӕлмац кодта ӕмӕ уыдон дӕр сты нӕ репертуары, афтӕ ма ирон нӕ композиторты зарджытӕй дӕр бирӕ ис нӕ репертуары. Юбилейы цытӕн ма коллектив фӕнд кӕны Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы районты дӕр концерттӕ ауадзын. Уымӕй уӕлдай ма Гергиты Валерийы Мӕскуыйаг куадзӕны фестивалы фӕлгӕтты 24 апрелы хор концерт ратдзӕн Къулискаты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны. Хайад исӕм Пасхальный фестиваль Гергиевкӕйы аразӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг рагӕй цӕттӕ кӕнӕм, уӕртӕ октябрӕй дӕр цӕттӕ кӕнӕм мӕнӕ ацы цалдӕр концерт. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Космонавтикӕйы бон банысан кодтой аивӕдты лицейы, уым арӕзт ӕрцыд равдыст. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой лицейы ахуырдзаутӕ. Космонавтикӕйы боны цытӕн аивӕдты лицей уагъд ӕрцыд мадзал. Раст 65 азы размӕ адӕймаг фыццаг хатт атахт космосмӕ. Ӕрмгуыстыты равдыст ӕрӕмбырд кодта бирӕ курдиатджын архайджыты ӕмӕ ссис сфӕлдыстады ӕмӕ зонады ӕцӕг бӕрӕгбон. Равдыстыты хайад райстой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Лицейы дыккаг къласы ахуыргӕнӕг Гӕджиты Людмила нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ се скъолайы традицион сси алыхуызон ахсджиаг бонтӕм равдыстытӕ аразын. Одна из традиционных выставок наших – это ко дню космонавтики. Детям очень нравится этот праздник, они с интересом слушают рассказы об этом празднике, им все это, конечно, очень интересно. И, соответственно, они стараются подготовить свои поделки на выставку. Какие-то темы они уже проходят, конечно, с первого класса, солнечную систему, планету и так далее. Но вот тема космоса, космическое пространство, освоение космоса, для них это, конечно, интересно. Куыстытӕ иууылдӕр рауадысты рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сын ӕхсызгон уыд, сӕ ныййарджытимӕ иумӕ кӕй архайдтой, уый. Ай у космический машина, ай арӕзтон ӕз мӕ мадимӕ, ӕз мӕ мад ацакодтон, ай сарӕзтон ӕз, адон та кодта мӕ мад. Адон састам картонӕй. Мӕ адон, ай у Меркурий, ай Земля, ай Венера, ай та Марс, ай та Сатурн. Равдыстыты уыд алыхуызон куыстытӕ, ракетӕтӕ, космикон наутӕ, ӕнӕбӕрӕг тӕхӕг объекттӕ, Хуры системӕйы планетӕтӕ, космонавттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмгуыстытӕ. Это моя поделка. Мы делали ее с мамой целый час. Там есть Солнце, Уран, Венера и Марс. Некоторые сделаны из красок или из пластилина. Ракету мы сделали из бумаги, чтобы она не упала. Ахӕм равдыстытӕн сӕ сӕйрагдӕр нысан уый у, ӕмӕ ма ахуырдзаутӕ скъолайы ӕрмӕгӕй дарддӕр ма фылдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕй базонынц равдыстыты темӕ, уый сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ахъаз фӕвӕййы сӕ алыварсон райрӕзтӕн. Ӕз ӕй сарӕзтон космонавтикты боны мӕ афтӕ слепить кодтон, мӕ цӕ лепкъотӕй сарӕзтон. Мӕ кругликӕтӕ кодтон, мӕ солнышко хаскордӕй афтӕ сет кодтон, мӕ ӕмбондагътон. Ӕрмгуыстытӕ кӕд иу темӕйыл уыдысты, уӕддӕр дзы иу иннӕ хуызӕн нӕ уыд. Бӕрӕг уыд, ахуырдзаутӕ кӕй бацархайдтой ӕмӕ проектмӕ сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой хорз. Афтӕ ма организатортӕ мӕй ӕмӕ стъалыты хуызы сарӕзтой стыр нывисӕн бынат, ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыд йӕ разы зӕрдылдарӕн рӕсугъд къамтӕ сисынӕн. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь йӕ аивадӕн табугӕнджыты хоны йӕ концертмӕ. Уым хайад райсдзысты ӕндӕр артисттӕ дӕр. Концертон программӕмӕ цы зарджытӕ хаст ӕрцыдысты, уый бӕрӕг кодта Алина Елфимова. 2 апрелы Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игоры концерт ахӕм номимӕ «Я тебя прошу, дӕхимӕ рсу». Концерты ма хайад райсдзысты адӕмон кафты ансамбль «Фидӕн», йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыгаты Олеся, адӕмон ансамблы солисткӕтӕ Мамытаты Дзерассӕ ӕмӕ Икъаты Милена. Концерты бацӕттӕгӕнджытӕ уӕлдай сӕрыстыр сты уымӕй, ӕмӕ сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад кӕй равдисдзысты эстетикон гимнастикӕйӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонды уӕнгтӕ. Концерты ма хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддонтӕ дӕр. Также будут участвовать наши друзья. Ну, они россияне, службу проходят здесь, в войсках Российской Федерации на территории Южной Осетии. Они многим уже понравились. Это будут и вокалисты, это будут и инструменталисты, поэтому, мне кажется, концерт должен пройти с теплом. Концертон программӕйы сӕрмагонд бынат ахсы зарӕг «Я тебя прошу, дӕхимӕ рсу», кӕцы ныридӕгӕн дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыд музыкалон фӕзуаты ӕмӕ фӕцыд куыд республикӕйы фӕсивӕды зӕрдӕмӕ, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Название концерта о многом говорит. Эта песня написана для любимой женщины. Каждый мужчина ее может спеть для своей любимой, когда она окружена любовью своего избранника. Ну а в завершении он и говорит: все прекрасно, все хорошо, но когда ты рядом со мной, мне это нравится больше всех. Я тебя прошу. Вот. Я думаю, что концерт будет с добром. Концертмӕ билеттӕ сты ӕнӕаргъӕй, фӕлӕ уый хыгъд залмӕ бацӕуӕн уыдзӕн ӕрмӕстдӕр хонӕн билеттӕм гӕсгӕ. Концерт, вход по билетам, но эти билеты не покупаются и не продаются. Эти билеты для того, чтобы войти и спокойно сесть на то место, которое указано в билете, потому как вход свободный. Это инициатива президента нашей Родины. Концерт проходит при полной поддержке президента Южной Осетии Алана Эдуардовича Гаглоева. Билеты можно взять в кассах Чермена. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, концерт хъӕзныг уыдзӕн алыхуызон номыртӕй. Алина Эльфимова, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3. Къуайсайы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.